Siye phaa kwithim yalapha ekhaya. Andizuba mde tu, bangcwele, ndizawukhawuleza nje. Endinceda nje uJehova ndikhawuleze. Ndicela nje undiqalele phaa kuvesi 8, tatamuhle naye. Ncwadi Exodus chapter 1 from verse 8. Kwavela ukumkani omtsha phezu kweyiphutha owayengamazi uYosefu. Wathi ebantwini bakhe, yabonani, abantu oonyana bakaSirayeli baninzi, banamandla kunathi. Yizani sibalumkise, hleze bande bathi xenikweni kuthe kwehla imfazwe, bathelele nabo kwiintshaba zethu, balwe nathi, banyuke baphume ezweni. Bamisa ke phezu kwabo abathetheli bokubafaka uviko, ukuze babacinezele ngemithwalo yabo. Bamakhela ke uFaro imizi enoovimba, iPitom neRamesese. Okukhona babacinezelayo, kokukhona bandayo, kokukhona baphangalalayo, barhuquka ngabo oonyana bakaSirayeli. AmaYiphutha ke abakhonzisa oonyana bakaSirayeli ngokutyumzayo. Qhubeka. Qhubeka tata. Abenza bakrakra ubomi babo ngomsebenzi olukhuni, ngodaka nangezitena nangeentlobo zonke zomsebenzi wasendle. Yonke imisebenzi abasetyenziswa yona yayiyetyumzayo. Ke kaloku ukumkani waseYiphutha wathetha kubazalisikazi abangamaHebherekazi, gama lomnye linguShifra, gama lomnye linguPuwa. Wathi, ekuzaliseni kwenu amaHebherekazi, khangelani xa azalayo, ukuba ithe yayinkwenkwe noyibulala, kuba ithe yayintombi yodla ubomi. Abazalisikazi boyika uThixo, abenza njengoko wathetha ngako kubo ukumkani waseYiphutha, bawasindisa amakhwenkwe. Jesus, haleluya. Thandaza tatam ngezwi. Baba, lizwi lakho eli elinamandla eliphilayo, Nkulunkulu, lingcwele. UDavide xa ebhala, wena uhlonipha izwi lakho ukogqitha igama lakho. Ebusuku ke Jehova, lihloniphe izwi lakho elinamandla egameni likaJesu. Masilive Thixo wethu linjalo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Nceda impilo zethu ngalo egameni elinamandla, igama likaYesu Kristu. Sigoqe Thixo ithi indlebe zikamoya ukuze sive okuthethwa ngumoya ngalizwi lakho. Nakuthi kwethu umntwana wakho semile egameni likaJesu, ume ngenxa yezwi lakho. Nkulunkulu wethu onamandla, mncede Thixo wethu, ndiyathandaza, ombathe ngawo amandla ezulu, mfukamele egameni likaJesu waseNazaretha. Father, we thank you, we glorify, Lord, your name in Jesus' mighty name, amen. Haleluya. Kule ndawo sifunda kuyo, si bendithi elibali ngoba ubani omnye akaphethanga mhlawumbi iBhayibhile yakhe, alazi ibali eli lisuka phi. Haleluya. Apha kuthethwa ngamaSirayeli. AmaSirayeli kuthiwa ayesezweni apho ayebanjwe khona. Haleluya. AmaSirayeli kuthiwa lo umphathi wayefika, haleluya, okanye inkosi le yayifika yayingamazi inkosi yokuqala, haleluya. Kodwa ithena ifika yabona amaSirayeli emaninzi, yazobonisa oogxa okanye abantu abaphethe abesizwe sakhe, uyanibona na uba amaSirayeli andile okanye manintsi, hlezeni nxa kuvela impi angangenelela ukuze amaSirayeli azokwazi ukubaleka. Haleluya. Ithi indawo endiyithanda kakhulu, ithi ke ngoku le ncwadi, amaSirayeli baye babanika ubunzima okanye babenzisa into ezinzima. Haleluya. Uthi babe. Ndithi mna, xa ngabe kusenzeka ezo nto zonke, kodwa zange siweva amaSirayeli ekhalaza. Ngokuya koko ngokwanda ecinezeleka, aye esanda amaSirayeli. Haleluya. So ngoku ithi le ncwadi nayisehla, ubonile uba lo kumkani kuzo zonke ezi zinto ebezenza, amaSirayeli lana awo ayanda. Haleluya. So athi ke ngoku, alright, mandiye kubazalisikazi. Haleluya. Uthi nayifika kubazalisikazi, uyabaxelela uba izithi xa umntana eyinkwenkwe nimbulale. Haleluya. Bagcwele umntana oyinkwenkwe. Uthi iyatsho pha, ithi amantombazana niwayeke. Haleluya. Bathi abamama abakwazi ukuyenza le nto, kuba bayamoyika uThixo. Haleluya. Bamoyika uThixo, boyika uwabulala la makhwenkwe, haleluya, wamaSirayeli. Kodwa amaSirayeli aqhubeke sanda. Haleluya. Kuthi ke ngoku apho ndiza khona kulapho uba momoyika uThixo kunezinto ezenzekayo. Haleluya. Bayabomoyika abamama uThixo, abawabulala la makhwenkwe. Kengoku before kusiyiwa kule ndawo kuthiwa mawabulale, kodwa amaSirayeli bephethwe kabuhlungu, ecinezelekile, kodwa khange ayive laa nto yokucinezeleka. Ndiyacinga xa ucinezela uye unganikwa nokutya, kuthiwa eyona nto funeka uyenzile kusebenza. Ndibe nanombono, nxa ngabe uxova intlama, intlama xa uyixova, uyixove, kodwa intlama iyenyuka. Instead yoba ihlale phantsi, iyenyuka intlama. NgamaSirayeli lawo athi xa enyathelwa. Ngawucinge na usenziswa zonke ezi zinto, ufumanisa uba ngelinye ixesha awuphumi nomthandazo ngoba udiniwe. Kodwa amaSirayeli wona ayekhangele kuThixo, azange abuva ubunzima, aya ekhula esanda. Haleluya. Uthi lo kumkani mawabulawa amakhwenkwe. Haleluya. Xa sijongile, ndijonge mna ingathi lixesha lala kumkani ngeli xesha, ngoba ixesha elinintsi kubulawa amakhwenkwe. Ithi umzi awusoze wade uva ubava nomntu omthatha athi bakanayo unyana, uxolela uze kumfazi wesibini, ngoba ufuna kwande isiduko sakhe okanye kwande yena. Haleluya. Kodwa ngoku mafonteni thina, uthi uThixo apha amaSirayeli kuthiwa mawabulawa amakhwenkwe, ukuze uqonde nakumkani besingawabulala amakhwenkwe, amantombi azohamba aye kwezinye izizwe. Kodwa ngoku uba khona amakhwenkwe, still azokwanda lamaSirayeli. Bathi mawabulawa amakhwenkwe, kodwa abamama baboyika uThixo. Ingaba bakhona nabethuna nabantu aboyika uThixo eFountain? Ingaba bakhona abantu besinini ababoyikayo uThixo, bavale ngeFountain? Ithi sekuthiwa hayi, niyayibona iyandi iFountain, masizame icebo, kodwa bafike amasinini abavale. Kuvalwa njani eFountain? Kuvalwa njani? Siyathandaza, bangcwele. Ayikho indlela esingavala ngayo impi, ngoba nokumkani uyibone engekayiboni impi, ingekaqali, ingekezi, kodwa wayibona impi, wathi hleze bangangenelela ngakuloqala impi. Ingaba bakhona nabethu nabesinini beFountain abayibona ingekaqali impi, bathi hleze ithi ingekaqali impi ingenelele? Haleluya. Angcwele, ndityiwa nje neli gama loba kuthiwa mawabulawa amakhwenkwe. Awandi, awusoze wandi umzi engekho amakhwenkwe. Haleluya. Bantwana, kuthiwa iFountain ndiyifanisa nala makhwenkwe, kuthiwa mawabulawa amakhwenkwe. Haleluya. Ngoba kuyabona iFountain iyanda, athi uSathana mawabulawa amakhwenkwe. Baphi ke bona bamama bazofika boyika uThixo, baye emadolweni ngamakhwenkwe, bathi, "Jehova, nanga amakhwenkwe"? Haleluya. Bangcwele, ubasibukele sibone namhlanje, xa sijonga amakhwenkwe ayabulawa, ayabulawa amakhwenkwe. Bayakhala abazali ngamakhwenkwe, ngoba kuyaziwa xa banoyekwa bazokwanda, Isirayeli izokwanda, ilande eJiphutha ikwazi. Abangaboniyo. Mna ndithi xa ndicinga kudala yayingawo imigodi ngoba babekhona abantu besifazane ababethandaza kuma imigodi. Ootata bethu babebuya kodwa abayeni bethu ababuyi ngoba kudingeka abamama abazokwazi uma bathandaza imigodi ime. Namhlanje siyeva apha ngoba uthi ukumkani mawabulawe amakhwenkwe ngoba uyazi uba xa bebulewe bayanda, xa bephila bayanda. Haleluya. Kodwa kwafika abamama ababini, nebantwana kuthethwa ngesininzi ngoomama ababini, baye bayimela le nto. Abajonga uba ngemva koba singenzanga uzothini, kodwa oomama babini mama khange kuthathe ifawuteni yonke, kodwa kufuneke nje oomama ababini bazosindisa ifawuteni. Bapha amama namhlanje, sidinga abamama, sidinga abosisi abazoma. Akudingeki ujonge umakhelwane wakho, kodwa wena Yesu umele ifawuteni. Hayi, ithi la isehla nezantsi, ithi abamama uYehova wayibona uba bayamoyika uThixo, kuthiwa bavuzwa. Nkosi yam, yasikelelwa imizi yabo, banda, banda, basikelelwa izinto zisenzeka. Ayi, Moya Ingcwele, kanti le nto koyika uThixo, umoyika uThixo, sebefika abantu bethetha, kodwa wena woyika uThixo, ungaphenduli. Ithi umntu wesimina ufaniswa nomthi ume phezu kwemijelo yamanzi, ufaniswa nomthi ume phezu kwemijelo yamanzi. Wona lo mthi awubuni, igqabi lawo alibuni. Hayi, Moya Ingcwele, bapha abamama abanjalo namhlanje, ababangasoze babune, ababangasoze bayihlale impucu yabagxeki, abamama bazoma evangelini. Moya Ingcwele, sithi abamama ungaphumi nayo, kodwa uhlale nayo, uhlale ube njengoMariya, uhlale kuJehova ezinyaweni, uhlale ngombono, uhlale ngombono, uhlale. Oyongcwele, sidinga ezo ntombi, sidinga abamama abazohlala ngombono wefawuteni, bahlale kuThixo. Kuthi wahlala uMariya, wahlala ezinyaweni zikaJehova. Sihlale ngefawuteni, sisuke ezindabeni. Eyo yengcwele, baphi nabo bantu befawuteni? Ngaba sikhona na? Ithi impi siyiboniseze efawuteni, impi siyiboniseze efawuteni. Bangaba bakhona abamama bokuthandaza abazothandaza bayiboniseze? Lo kumkani uyibona ingekaveli, bangcwele. Khange kuthiwe nantsi impi okanye khawuthiwe iyeza kule veki zayo, kodwa uye wayibona ukwanda oku kwamaSirayeli, wabona uba hayi, apha nakunoqhamka impi, singaze basohlule baphume bahambe eluvalelweni. Haleluya. Kodwa kondiyithanda khona, abangcwele, ithe noba sebesetyenziswa kanzima, kodwa bona bavele banda, bavele banda, banjengokhozi. Uthi ukhozi nxa ngabe umoya unyuka, ukhozi libhabhela phezulu. Yama umoya unyuka, yama ukhozi linyuka. Yangasenge abayifonteni, ingasesingabajama amafonteni. Sesiye kuThixo, soyike yena, masoyike kuJehova, bangcwele. Hayi, Moya namandla, sincede, Nkosi Yesu, sincede, Nkosi, soyike yena.